Record na po. Basig makadaog sa 5. Pulo. Grabe pulo. Walang balik. Ay, grabe. Walang balik. Ang tag-5. Grabe. Walang balik talaga. Grabe, no? Ano? Balik sa dito. Grabe, walang balik. No? Atay ko na sa'yo. Diamond Club Double. Pwede pala yung tag-piso. Ano pala yung bid ko? Ano lang ho? 0.5 pala yun. Heart. 0.5 pala yun. Ang ano ko. 0.5. Napunta ako sa 0.5. Akala ko piso yun. Piso nang dapat pipindutin ko eh. Bakit napunta rin sa ano? Ay, sayang. Hindi nag-scatter piso eh. Boom. Piso yan. Heart double. Lucky triple. Diamond 5 times. Heart 5 times. Speed 5 times. Queen 5 times. Jack double. Club triple. Ay, 0.6 na lang. Queen
1.5 atag pa. Oh. Club. Adik. Sama na. Why? Lucky double. City. Club. Triple. Dapat 0.9. Dapat ganyan ba mamigay? Hindi kay pag-spin mo, lakan lang balik. Yatay. Sige pa. Sige pa. King. Ate. King. Alam, benching Diamond. ko. Club. Double. Speed. Triple. Kuya, wala. Bitag 20 ba? Gusto ko i-try yung bit ng 20. Diamond. Speed. Double. Wala naman yung scatter ano yung tag-piso. Ay, balik tayo doon sa tag-10. Huwag mo busin yung pera ko tayo. Huwag mo busin yung pera ko tayo. Queen. Spade. Ala, Jack. scatter. Diamond. Scatter. Double. Scatter. Isa pa, scatter. Diamond. Triple. Sayang nga, oy. Sayang, di nag-scatter. Dalawa na tayo. Oh my God. Oh my God. Sana. Oh my God. Sana mamigay. Oh my God, Lord. Sana mamigay. Oh my God. Bigay ka, please. Wala, mamigay ka. Grabe, nag-scatter. Huwag yung magbigay. Grabe. Jack. Double. Hala, mamigay ko naman. 4 times. Kaya, mamigay ko kaya. Please. King. Oh Double. my God. Grabe. King. Ano, Double. please. Nag-open ka Heart. naman. Diamond. 4 times. Sige pa, sige pa. Ay, grabe. Nag-scatter mo. Tapos kuripat naman. Grabe. Ay, wala walang 1,000 ang binigay. Grabe. Oh my God. Grabe. Diba?